Oh, nek kuwi Beb. Drakmu, Beb. Beb, drakmu. Halo kawan-kawanku semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Saiful Mancing Ngaprak 46. Kali ini kita berada di Sungai Progo guys. Ini bagian Sungai Progo bagian atas, tepatnya di daerah Dusun Jati. Jadi kita akan coba mancing Progo di daerah atasnya. Jadi Progo bagian atas guys, muaranya bagian atas. Ini di sini airnya lumayan keruh guys. Kemarin udah beberapa hari, ini 3 hari itu hujan, tapi ya belum besar. Ini airnya mulai agak keruh. Oke guys, kita coba aja. Terima kasih yang sudah selalu setia menonton dari channel Saiful Mancing. Jangan lupa yang belum subscribe silahkan subscribe dulu. Yang sudah subscribe saya ucapkan terima kasih. Ini waktu menunjukkan jam 6 kurang 10 guys. Kita dari rumah tadi subuh, jadi sekitar jam 5-an lah, jam 5 lebih. Tadi mampir sarapan dulu. Oke guys, dilanjut. Udah keburu siang sini, panas di sini kalau siang guys. Nah, kita alhamdulillah nih guys, sudah sampai di lokasi. Ini kita berbagi spot sama Mas Sigit Pratama. Sama ini bapaknya siapa ini, Pak? Sinten, Pak? Asmane sinten? Halo. Pak Pur. Pak Pur, guys. Berbagi spot. Ayo, Beb. Ada. Mas Sigit sudah mulai poin, guys. Ini air sudah mulai agak bening ini. Wah, lumayan, guys. Di pagi hari sudah. Wah, lumayan Beb. Lumayan Bang. Ada dagingnya, mantap. Sarapan pagi. Siap. Awas. Oh guys, sudah ada pergerakan. Oke, kita prepare. Kayaknya ora. Iki wis arep medun to iki, San. Arep medun to iki. Medune wae landai yo, mekur setengah apa sak meteran katanya bukan.
bapaknya Lukas guys. Ini kita mancingnya di tempat itu guys, sedot pasir. Kameranya udah mau silahkan tidak menari-nari. Encengnya sudah mulai Beb. Apa? Wah, iya. lebih tengahnya lebih kaku naik ke tengah. karena tadi Kabarnya wis banjir to kae. Kan iki ono. Terus begini engko nek pas nyebrang banjir. Bilane kan urung iki lho. Ning infone wis banjir. Nek urung ki anu lho Bang, berarti kan Selasa awan wis teko lho, Selasa awan. Senin infone kan malam Senin kae, Senin urung, aku Senin kan isih mancing ngene. Oh ya Senin ya. Ora Senin. Ora, Kosong. serbu dompeng kuwi kok. Oh, nek kuwi Beb. Drakmu, Beb. Beb, drakmu. Kentel loh. Wah, gede ya, guys. kayak delon kayak gitu pangan ngono kayak menari-nari. Oh rasa aduh gak gitu. Lah yo kae lho, apik dek-deke munggah nang dhuwur. Bali mana meneh. Ngangi ngalor ya, Beb. Jajal tarik ngalor.
kiper. Kaya nggon aku mau ngono kuwi ya, mbok yakin mesti kiper kuwi. Ngene Pak Pepen, guys. Kita syuting di ora Blana nih kuwi. Lihat jendulnya, ini tempat sedot pasir, guys. Kita nggak itu ke sana. Oh, Lukas Podolski. Lukas, Beb. Wis malah kopi wae kok. Lepas minyak Pak Ruli, lepas guys.
Ngadeg wae ben ra ucul meneh didegke jorane yo. Awal aja diduke terus angkat wae angkat. Grameh muara guys. Bangun beb. Ayo tuh beb. Lepangan api ya. Wanginya ngejet guys. Sayang ikannya Lukas. Relay point guys, mana nih gue? Nyemplung lo depan bangsa.
kebetulan ini waktu menunjukkan jam 1 sore jam 1 siang. Nah ini hasil, alhamdulillah guys, 4 ekor tambah kepiting guys tuh. Ini kita kasihin pas pepen aja, punyanya pas pepen dapat berapa itu nanti kita kasihin pas pepen. Oke guys, ini berhubung sudah siang, kita nantinya kita sudah ini waktu menunjukkan jam 1 siang. Kan kurang lahap makanya kan, jadi cuma dapat beberapa ekor ini kan. Pak Rudi dapat 2 ekor, Pak Pepen 3, saya 4, jadi 4. Jadi kalau air baru keruh itu kurang maksimal kan kalau buat mancing celana, jadi harus diperlukan. Ini kita sudah prepare pulang, terus ini punyanya Pak Pepen sama Pak Ruli juga beres-beres. Oke guys, sudah sampai ketemu lagi di video-video dari selanjutnya dari saya pemancing 46. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam